HKBP Jalan Lurah Cimahi, Pasahaton Tusude Ruas, Namar Minggu di Tikion, melalui ibadah live streaming. Selamat beribadah ma dihita saluhutna. Tabuk kama pasorata, tapuji tuhata, maredehita syabukwede nomor 565 ayat sada dohot ayat 2. Bukwede nomor 565 ayat sada dohot ayat 2. Hite goarni de batang ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Marolo polop tu de batama ho ale sadok tanoon. Edehon hamuma hamuliaon ni goarna, marmulia baen hamu puji-pujianna. Dok hamuma madok de bata, tung nasokal doaka pabahenanmu. Binahin ni hinatipul ni gogom ikon marsok batuho aka musum. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, nama dok mauliate dohami tuho ala di papatar ho doho tu akas pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya payan madihami rodi pinoparnami barita naulii, jala pararat mai tu saluhut bangso, asa bicar sodang ni hasangapon mi dohot diaka na hudul dihaholomon, dohot na nilinggoman ni hamatean. Marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata maredeita sia bukwede nomor 562 ayat sada dohot ayat 2. Bukwede nomor 562 ayat sada dohot ayat 2. Abu
Tangihon hamuma patik ni debata ima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon ikon pasangapon mudo natorasmu asa martua ho jalaleleng mangulu ditano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan ni odo iko dihabiari rohatta debata jalaikon holong rohatta di ibana asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akarajatta rodi aka na tua-tua dang jadi parota rimas nasida iko patudo hita jalaikon holong rohata tu nasida sioloa do nasida jala sisubuto do rohana ima sahatta rap mangidogogo mahita mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Tapuji Tuhata maredehita syabukwede nomor 623 ayat 1 dohot ayat 2 bukwede nomor 623 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan para siroha na sumurong amani Tuhan Yesus Kristus si Panguluhami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habang sahabadiaon mi. Manopoti jala manganggukod dosa nami. Macejojot warsaki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami hosian nasa rohanami, dohor nasa ate-ate nami, dohor nasa todinami, dohor nasa gogonami. Nang dongan nami dang doso diri nami hubayan hami. Dibaheni tamado rimasanmu jala humanmu hami, tuhamatean saliling-liling nai. Alai nama porus mahami nuaeng tuasini roham na gudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhutna. Seurupi mahami paubawon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Panguluhami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan seasima roham dihami nadangolon. Amen.
Tabege mahata baga-baga taringat Tuha sesaan di dosa. Para siroha jala perdengan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobar tuaka dosata. Jaladang dibalosot tuhita hobar tuaka hacahatota. Songon asini rohani ama-ama mida anakna. Asini rohani Jahoba diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata maredehita sia bukuede nomor 110 ayat 1 dot ayat 2. Bukuede nomor 110 ayat 1 dot ayat 2. Hatani debata turpuk epistel ni hari mingguon ima natar surat di Efesus bidu 5 mamuka sian ayat 15 sahatro di ayat 20 sada. Efesus bidu 5 mamuka sian ayat 15 sahatro di ayat 20 sada. Atong manat mahamu mamereng manakasi parulaon muna. Songon aka nama roha, unang ma songon aka na hurang roha. Parhasyang hamu matiki, ay arya susado nuaeng. Dibaheni unang ma gabe mau to hamu, alaya tu si hamu ma manang dia lomo ni rohani Tuhani. Unang ma mabuk hamu binaheni anggur, ay hamago ado di bagasani. Alai goktor di mahamu hatahon hamuma sama hamu aka ede pesalmen aka ede puji-pujian dot ede parto dihon edehon jala puji hamuma Tuhani di bagasan rohamuna manotong mahamu madok mauliate siala salhut tu debata ama di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus masyuluan mahamu sian miar mida roha muna mida Kristus ima sahatna martua ma natumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amen. Tapuji Tuhata maredehita sia bukuede nomor 443 ayat 1 dohot ayat 2. Bukuede nomor 443 ayat 1 dot ayat 2. Tuhan Yesus napuna songgo damai Bardogo melunai masa dosaku bangsa goib kabarita molong naik di dia Tuhan
Tahatidak koma haporsiautai songon nahina tidakko ni dongata sa haporsiaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubon ni si Maria na gabe-gabe siato di porbadia adorak sohaguguhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni silatus na matetar pajal di bana di hao pinor silang na tua tu banua toru dung di tanong na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanong manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea di tor di porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do diasani dosa do dihatai namadok mulak mangulu sogo daging ni halak na umate do dihanguluan na sorasuda. Amen. Tikting di mingguta sadarion na parjolo marturia persembahan bulanan. Pada hari Minggu 10 Mei 2020 yang akan datang, dalam kebaktian pagi dan siang kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Mei 2020. Marilah kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Yang berikut himbauan tentang persembahan. Bagi jemaat yang sudah mentransfer persembahannya melalui rekening gereja yaitu yang di Bank Mandiri HKBP Jalan Rua Cimahi dengan nomor rekening 1320016242480 untuk segera dapat mengkonfirmasi kepada Sintua Wik masing-masing atau kepada Bendahara Huria. Yang berikut pemesanan buku Ipola Pajonok dan Mendekat. Gereja kita akan memesan buku Pajonok atau Mendekat periode Juli sampai dengan Desember 2020. Oleh karena itu bagi jemaat yang akan memesan supaya menghubungi Sintua Week-nya masing-masing paling lambat pada hari Minggu 31 Mei 2020. Songonima tikting di mingguta sadarion tapasahat ma peliata tudebata Uhud mahita marede sia bukwede nomor 435 ayat sada dohot udutna. Bukwede nomor 435 ayat sada dohot udutna. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan
Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Urian itu hatta nahi naolongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Dohot sude ruas ni huria ni tuhatta. Nama dohoti parmingguon jubilate sadario. Atani debata dihitai mana tersurat di sada kronika biddu 10 ayat 30 sada sahatu ayat 36. Sada kronika biddu 10 ayat 30 sada sahatu ayat 36. Bibilta di bagas tabe tabukama asa ujahami jala payhutihut hamuma di bagasan rohamuna. Ikon marlas ni rohama tonga kalangit jala marulop-ulop tanoon jala pabuah hamuma di tonga-tonga niak kaparbegu Jahobado raja marhasak-hasak malauti rodi isina marulop-ulop ma ladangi rodi nasa di sina marulop-ulop ma di sisu dia kahau di tobak diadopan ni Jehovah ainunga roh ibana laho manguhum tanoon. Adok mauliate mahamu di Jehovah ay nabasa do ibana rodi saleleng ni leleng na do asini rohanai. Jala dok hamuma tupahi mahami ale debata ni hatuaun nami jala papungu jala palua hami sianak kabangso parbegu asa hupuji guarmu nabadiai jala martangkul khon puji-pujian mi kami pinuji majahoba debatani Israel sian na saingan sahat rodi saleleng lelengna jala rimbang soi madok amin jala puji-pujian di Jahobai ima yanggo sahakna. Urian itu hatta nahi naolongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus dohot saluhut hita nama dohot di parmingguan streaming di bagas tabe di inganat tabe di lasni rohatta manggoarhon dohot majouhon goarni minggutta sadarion marulup-ulup tu de batama sadok tanoon jubilate ala dijauhon digorahon ditogihon hatani debata do minggutta sadario hita marjubilate marulup-ulup tu Jehovah ma sadok tanoon HP di partikiat tasonari di dok jala dirajumi torop halak do umune do nama sanuaingon songon nani dok ni bukwet de 520 ate ala di dok dia detail 520 partangisan do habe partangisan do portibio ruran lingkungan ni hamate ado tanoon jalan naguk baru kilon hasusaan do lan akka naduk-duk manorati ngolu ni zolmai digoparhon inganatta portibion manang asia ngano hidupan na dilo dedei holso arsak sahit pe say manosak otokto jala molo say tarajumi dia ketik kinabat priyo nama burang ni holsom holsokku amak padita nami nuddo anak tasi nomor 2 anggo si nomor sada denggaddo ture pangalahona duduk tu natorasna ay piga horabang geleng muna 5 jadi si nomor 2 buah horawe dang adong nang buah pala si tiruos yani marbulu suhar doi minna mamukatad do pangalahoni dang binoto manang nasadiyai si nomor 2 nomor 3 denggaddo nomor 4 anak si nomor 5 denggaddo akka nguluna dohot pangalahona ala yang si nomor 2 tung holsok tu mau
gabe takya tangyak ko ni inamaton. Jadi mau nomor tangiang inamaton Tuhan anakku si nomor sada alit termangakak do si nomor tolu 45 si nomor 2 bahasa kas tangyak ko notone kasih ai inamaton ape ikon si nomor 2 ido gumurang si tangyak ko noton deido ala ido hol sotta ala ido hol sona jale ido nanaing pasahatot tatu debata asatu muba rupani lumobi molo didok dak si tangyak ko notone anak si nomor 2 bahasa amang saya bakirimi oleh nga orang denggadi ate arsak ni jolma dia kabar tikena berburion lumobi akan amatian di masa kondisi pandemio subui bereng undang bui topoton tak terpataru hita di persirangan na berbudi torok jolma namatean di masa pandemion dak terpataruna berbudi sahali natorasna sisolhokna nahina holongan ni rohana tuinganan persatok kinani ala ni situasi namason datangis do marsak go malala pusu-pusu jala dangol pakilalaan buk arsak mulu ni zolmai holso arsak sahipe ayah harus sahibmu amang ninna ayah harus sahibmu inang ningon gurang parsahiton ni jol manuai monggo sala inat tanah say duk jala say marsak ala ni parsahiton na ayah say minang ningon tung nadangol mamang olo say mongorwa tak terhatau namang balga ni parsahiton nahu ilala nuai ale so nasehat do amu jao mamang anggo sahid tu tung daduk doninna atau ngaharo sahid minang apa pandita nami amat taro sahid tu nijiri sahid minang tahun amat taido ala niaha uro amat tahun dang apala diulau dupe tohonan ha amaoni do denggan manang ha amaon ditongani bagas dan apala ibatudu dupe tu inatta nang tuak kanak konna sehingga gabiro sahid minang taido pani bahasa horoa ay mulak petujabu tongaborngin mula-ulaon dang takas molo dungo muruk terpiri-pirion pola dungo betul terpiri-pirion terkasa-kasau dia kopiku dia sarabaku inna ape pangalahona do bulonna dang denggat dope burang don waing parsahiton sisongoni amang parsahiton ningon rupani daktar hatau be ayah ora amang sek dok kena songo dia do ora sehat do hamu inat taro sahid tun sini amat tapi arong inat tanah sahid narupani wasa holan namar handphone nama noang inat tanah so di pareso ya derek noang di bereng pedang be gabe holan on nama mengarajai inat taninna jadi sahid ni jolma gudang noang jalabu rumah bain duk pakilalaan jala masa ka hasusaan inorkon yakka parsahiton di jolma HP sadario di jauh debata tu hita di Tokyo kita lahu marulupulup marlas ni roha bersorak-sorak kepada Tuhan. Songo dia do baik. Songo dia do sitakas nyo. Asa ditiki hasusan hamaolom holso arsak sahipe sai manosak do tong HP di Tokyo debata hita marulupulup tu debata ma sadok tanoon. Takolak kita dodo langiti roria kahau di tombak di harangan dohot laut marhasak-hasak batuduhon bamusion naro debata jalahita di tugion marsurak-surak marulupulup marlas niroha mar ulupulup tu jahuba tu debata hita di bagasa sadario halani mahamok kamang dotamok kainang ise do halak na marulupulup tu jahuba na berjolo di dok mari turpuk tamat cetak kasdo di ayat 30 sada di buka halak na berjubilate halak na berulupulup tu jahuba ima halak na takas mabahin jahuba gabirajana halak na takas patupahon di bagasan nguluna jahuba doraja hidup benda di dok dison saluhutna hita marulupulup pabuah-buahon pa takason
jala makatahon Jahoba do raja. Molonunga Jahoba raja di patuduk raja itu hita tu bagasan ginong komanda. Di patuduk raja itu hita tu bagasan huasona. Gabi saluhut pangkulmiton ning ngulutta patuduhon dohot patupahon nahinalomohon ni rohani razai. Jala takas dohita pagong gopon ngulutta tu razai. Ise do razai Jahoba. Ise do razai Tuhatta. Dirazai Tuhani dipatuduk Tuhani do ngulutta tu bagasan naginong komanna alani i marulopolo dotot dita alat tu Jahoba rajai jala marojahan tu debatado ulupuluk tak dan marojahan tu pangarajayon ninasi alani molo sotakas tu pi Jahoba mangarajai ngulutta memang molo hita marulopolo molo dirajai arta molo arta do mangarajai ngulutta jojok mahita marsak ayotik artatta lumobi molo taberek sigup arta na di portibion dungi holsoam mahita mulak mahita sinak kinen dungi marsak mahita dungi dang tolap tabelaho mamuzi do pasangapon kuarni di bata molo huaso do sinamok do mangarajai ngulutta mulak mahita musetu holso ala otik sinamokta dang dope muluteida halak gudang sinamokna bahkan merlubi-lubi sinamokna sehingga ala dirajai jala dipatuduk huaso ni sinamok arta huaso hagogoon dohot na diportibion dohita maul dohita memang merulupuluk berjubilate alani ikot takas do halak na berjubilate na marulupuluk tu Jahoba ikut dibatuduk dirina do ngoluna tu rajai isi rajai Jahoba isi rajai tu hatta na mga rajai ngolutta ino na setiap sukacita dalam firman Tuhan totong do dijuhon ikon di bagasan Tuhani taduk majo di bagasan rohatta marlas ni roha mahamu di bagasan ahalo di bagasan Tuhani ulahi madok marlas ni roha maham iya tarsuran tayak kama ya di Bibeli di Filipi 4 ayat 4 marlas ni roha mahamu di bagasan Tuhani do alani idang dipatuduk situasi do kondisi ngulutta laho mamusi laho marlas ni roha laho marulupulup laho marsurak-surak di bagasan Tuhani ay Jahoba raja nung ngatakas tapatuduk do diripta tu si gonggomi hita ima Jahoba debatatta ibana do mangarajai ngulutta alani ido paenna molotundak manok tong pelangiti diur molotung dang manok tempe lauti marhasak ayo loro maradu marsigogo obakna dang manok tempe topakirata lau memuji guarni dewata sipata do jala olo do langit titung makolom situtu mardongaton udan potir haba-haba jala ladang nungatung di bagasan ngolu dohot dang pamusion ni debatabe ngamarsak ladangi topak penga gundul dohotaka pamusion na ngasudat tu debata lauti pirang mangalehon na ginonggoman na bela ho mangaleh ka ngulut tu sorma sipata no masa songoni alai bolo halak nang patudukon nguluna tu na mangarajai ibana ima Jahoba marulupuluk do rohana tu debata nangpe ma dalani nangpe mga nalpuhon ragam niya kasusaan hamaolon holso arsak sahid pe manosak do alay dang terpatuduk holso arsak sahid pe hita lahu manudati hita marulupuluk tu dewata amok kamang dokta mok kainang pakirimon ni naporsea Oma manapaduahon pakirimon ni naporsea pamonakon hita di bagasan ngulutta
laho mamuji guarni debata di bagasa pakirimonino kosro hatta iya di loas debata pehita dapotan jupangan madalani holso arsak sahid pe alai makirim dohita pamonangon ni debata dohita isaluhnai pamonangon ni dewata dohita manalpuhoni alania ala zahubaru raja makirip kita ia raja na ro manghumi tanoon dohot portibio patuduhonon na mahaguguon na mangatasi saluhna portibion nang hita pe gabe di bagasan mulut ta porse atau hita ia saluhut holso arsak sahid pe dalat tadu itu dewata lahu manadda uhut boto haguguon dohot hasangapon ni debata namar huaso disaluhut portibio tidak masih daud akamang dotamok kainang raja beimana dang namura-mura perdalanan na gabi raja mangkongkomi bangsa Israel jolohona lili do ibana pola mertabuni tu gorung dangarong donganna ilio debata donganna lek nagali do takasi si paresoon dang tukon lahu maddo pang musuh si Saul na mangongkop hosana di bagasa salunay ikop patuduhonon na haguguon na maraloho pang so Filistin na bulun jalan na tibbo nagugui alay di salunay makirim do iwan urupan di dewata donganan di dewata do iwan lahu manalpuhon salunay sehingga setiap orang dalam pengharapannya kepada Tuhan akan bersuka cita rupanya di bagasan mulut teko takas dok kamang dok tamok kenang mangulu hatani debata mangulu pakirimon di bagasan mulut tamarlas ni roha mahamu makirim marbenget ni roha di habar sukon jugul hok kamu martangia hatani debata do tuhita laho marlas ni roha makirim di bagasa salhut hasusaani di bagasa salhut holso arsak sahid pe makirip kita di hagugon di dewata nanaik patuduhonon na manggonggomi sude portibion alan idak tersudati manangise pe portibion nang hita lahu marolopolop tu Jehovah sehingga orang beriman yang percaya bahwa Tuhan Raja Jehovah do Raja nakpe marsahid di bagasan pakilalaanna marsahid pamatangna alai anggota dina marulupuluk do sehingga orang yang berduka akan melihat sukacita di balik duka citanya orang yang buta sekalipun dalam iman percayanya akan bersaksi bahwa mataku melihat cahaya Tuhan beserta dengan kemuliaannya hape mabitung do si malolongna dunia kana pakpang si majojakna maka tidak kon merluzung doa tutuhani lahu manopot ibadah di bagasan haguguonna nakpe di bagasan sadok hamaolong hasusaan mulutta eleng botot ditta tok tongdo marulupulup tu dewata jala memuji guarna nabadie halak na marulupulup umana berpuriak kamang dot tamok kainang na marulupulup tu dewata namar lasni roha di bagasan tuhani namar jubilate ima di bagasan saluhut ngoluna talup jala olo macayar gado kamang dot tamok kainang paulahulak korotta majaha rodina pahusor-husorhon hatani debata songon natar surat di turpukta sadarion ayat 24 madok mauliate mahamudi jahuba aina basa do ibana ai rodi saleling nileling nado asini rohanai ulako kamu maju di sini ulako kita maju di jabu jala taruk maju pasur konon asta pausur husur tapaulah ulakon hatani debata dihita di bagasa sadarion madok mauliate mahamutu jahuba ai nabasa do ibana rodi saleling nileling nado asini rohanai ulako kita ko sapi buion pausur husorotta pajo jorotta babua buota jala hati dak konotta babua
naikon madok mauliate mahamudi jahuba ai nabasa do ibana rodi saliling ni leleng na do asini rohanai odu juju tu hitak kamang madok mauliate nakpe marsak madok mauliate nakpe di bagasak kamaul tok kita madok mauliate ai nabasa do ibata nabasa do ibana rodi saliling ni leleng na dang masot asini rohanai di bagasan ngulutta siganu pari sotung dihukupi holso ni rohat tahita dihukupi arsak ni rohat tahita gabirang madok mauliat itu debata nian gurang do arsak ido nian gurang do hamaolon ido betul gurang do hasusangat apa jozor nak kining holso arsak sahipe sai manosak do toktong alai di jauh hita madok mauliate ai nabasa do ibana rodi saliling ni leleng na do asine usapi buru pa susurot tau nak kamang asa ta pa usor molotung di loas jahuba pe hita madalani hamaolot adong do pedalat tamadok mauliat itu dewata dia baik berkamu pada menurut penelitian nak kamang dokter Muakainan molo salah jolma apalagi bayi yang baru lahir atau bahkan balita marhosa sadari manang saminit bayi itu bernapas 30 sampai 60 kali per menit 30 sampai 60 kali per menit takira mak nabasa rututu hanom mangadang out surah rotu hani madok ho manusia hosa alugu apunakku do nadia udui alani i sude jolma di portibiom mamuk kasadarion sahali marhosa ikomanggar masarupia molo inna tuhani akamang dokter Muakainan dungi komanggar maita sarupia sahali marhosa dungi akada danak menurut penelitianon ikomanggar masa minit tabuat majalah tengah na 45 rupiah saminit mulu sadari i 45 hali 60 hali 24 jam sadari berarti 24.800 mak bayi manang danak memang mulu lam matoras lam otik go pembayaran na ala lumabak do akka na lam matoras marhosa jala mulu lam batua umaul nama marhosa rodina sada hosana satu naso marhosa be itu jadi melele dana juk marhosa lam matoras lam otik bernafas makin tua makin sesak nafas jadi makin tua semakin sedikit bernafas bahkan tidak bernafas itu tong molo menurut teorion manggar mai tak kamang ono 40.000 sadari dungi romei badohon matu inatta bah hebat ba nama bernapasi namar hosai so ngenda gudang ko pembayarat ta sebulan si patau nang marhosa ho ningom ma ala mangorui rupani boban dohot pembayaran molo pola di dokter hattai guru di ibadah do logo apunana doi jalana di ibadah doi ala di lehot do tu hita portibio alogo topak ladang laut nang langit pe di bagasan puasona laut ta ingani jala tajalo alani i kota kasdok kamang dokter Muakainan madok mauliate mahamudi jahuba ai nabasa do ibana rodi saliling ni leleng nadong asini rohanai sajuk di surat kon jala di hatahon par pesalmen lau batuduhon arak-arakan besar bersaksi bahwa bersyukurlah kepada Tuhan sebab ia baik bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia Tuhan. Odo sia tidak ponot tasadarion nang pedi loas tu hita manal puhon hamaolong alai madok mauliate matu dewata aina basa do ibana rodi saleleng ileleng na do asini rohanai di bagasan ngolutta lan mata pa adopon ngolutta tu pakokopon ni Kristusi lamma tapatu dukon ngolutta tu panggonggomion ni Jesusi dang tama hita di balua
Dang tama hita parjabbar, ay pardosa do hita, jala nagali do hita, jala di bagasan hahulumod do ngulutta alai alani holong ni rohana roh Jesus mate di hau pilar silang hehe sian hamatean lahu mangalehon tu hita tuppal hangoluan nasaliling-liling na naso parjabbar hian dibatalu Jesusi, naso tau hian dibatalu Jesusi, naso bonar dipasitong Jesusi di bagasan hamatean do aheheonna dataluk bohita madok mauliate mahamudi Jehovah ay nabasa do ibana jala rodi saliling-liling na do asini rohane o makamang do tamakainan naso buhi banu patudukon hita lahu marulupuluk tu debata nangpe di situasi do kondisi pandemio dang buhi patudukon hita tu bagasan holso arsak sahipe alaikum marulupuluk do hita marlas di roha do hita totu di lehot debatado di hita habisukon di lehot debatado di hita hatawon molo uzui ikomangat do hita sapiring na suksuk mardongaton ikau rata dot juhud nadabu alai di lehot debatado tu hita habisuhod di tonga-tonga ni hama olonon asang giat beradaptasi marpangotik batau diri di bagasan kasusaan alani idak pola saya kesongoni si panganon do songoni ragamna marulupuluk do molotumpe si panganon ala kadarna dan secukupna di situasi pandemio dan gabi mabaik kita marumutungut holso adungi laos pautak ko debata di bagasan basan alisa luhuk naik kumangocar mulu di somela madok maulihate di bagasan mulut talumobi mamolo tarjou hita molo parsidohot hita mapain jala patauhon halak di bagasan parulupulupon marhite narade hita mangurupi mangodihon manangiakon akan hurangan dia kepartikian na berkujo gabi hita rabdoh nasida marulupulup tu Jehovah sadok tanoon portibion alan ngatapa duduk dirita tu raja si parbogoi ima Jehovah jalan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutta sai tok tong do porsea hita di pakirimotta jala daktar sudati manangaha hita laho madok mauliate tu debata madok mauliate hita tu Jehovah ay nabasa do ibana rodi saleleng ni leleng na do asini rohanai amin amin ni muhamudison ala di zuhud do hita sude portibion madok amin puji-pujian ma di Jehovah madok ya benar betul si tongdo Jehovah raja si tongdo marpakirimon na porsea si tongdo daktar sudati manangah hita madok mauliat itu debata alani i gabi tarok ma di bagasan mulutta amin puji-pujian ma di debata amin martang yang mahita Jehovah raja horo Tuhan na patuduk kongolu nami tu panggonggomion ni asini roham dohot panggonggomion ni hagugoon marulupulup saluhuk natinok pami portibion rodi tobak harangan laut langit tanoon lumubi jolma manusia akan aporsiat ho mar ulup-ulup marlas ni roha mar surak-surak di hagugoon dot hati bulon ay horo raja namanggonggomi hami alay Tuhan ajari mahami patudukong ngulu nami tu panggonggomiom asa marpakirimon na mangulu hami jala toktong tahu madok mauliate ay nabasa do rodi saliling-liling na do asini roham pasu-pasu mahami na marminggu sadarion mamuji kuarmu marulupuluk mar lasni roha mar surak-surak lau pasangapon ho di bagasan ngulu nami pasu-pasu mali Tuhan na mar lasni roha ruas ni huriam HKBP jalan lurah rodi sudi na maddohoti par minggu onon marhiti streaming online
Ulang tahun sadarion dohot samingguan. Ulang tahun kelahiran gajang umur nasida goham dohot dengan basam. Ulang tahun pernikahan di bagasan pasu-pasum rumah tangga nasida lam berbahagia. Pasu-pasu oleh Tuhan yanak kon nami Yeskel Tugu Jonathan Gultom nunga dilehoko hanguluan di mana seorang tu portibion alani say pahipas pamatangna say jama ibana asa tanggal nasa ngaluton sehat Tuhan di bagasan hagugomi gabi dengan salut ruas di dagingna laho ibur-ibur magodang di bagasan las ni roha perguguin ang naturasna tupahi jalapu lima keluarga ni amanami di pesiri garinang buru manulang na tinadikon di natoras nasida asa di bagasan apul-apul hagugoon pakirimon nasida dohot sikaton warsa ni roha nasida dohot kalas ni roha di nasida nang diak kapinopar nasida tujulan ni arion pasu-pasu oleh tuak keluarga amanami situasi majuta boros matupang lam tabay di nasida dengan nibasam na madongani nasida dohot keluarga nasida songoni nang inanami pungkok las nyonya tambunan borus yombing dihatuaon nasida le Tuhan ho mangalep kahipaso do gogo lumobi ali Tuhan bengek ni roha asang giat di bagas panuk pahyommu inanami lumobi nang sudi pinop nasida dinganan nasida bi asima roham saya tupahi nang amanami silegar borus sinambela saya tabayak kahipason di nasida nang dianak pun nasida be songoni nang di ruas simpatisan di pebasok kutangnya kami keluarga nenggulan burusi matupang asima roham Tuhan saya homa mengalinggomi nasida ali Tuhan sudi mahutangnya kami ruas ni huriam namar minggu sadari marhite huriam HKBP jalan lurahon na di tobak na di laut di harangan nang di hutape saluhuk na nama pasangapon kuarmu di bagasan minggu nami sadarion dia keinganan na meragami desa na walu di kota nang di desa pe di hutan nang di ladang pe saluhuk nama pasu-pasumu ngulu nasida asang giat ali Tuhan dengan niba sampai hutiut lakka nami gabi marlas ni roha hami marulopolok mula adong akka paru kilon holso arsak sahit pe asima roham pamonang mahami di saluhuk nai homali Tuhan na manupahi portibion dang masadi hami mangelek mangidu marsobat wadopamu alija huba hodo raja umi ma portibion marhide hagugoonmu asa pati bulonmu hasangaponmu alai Tuhan marhide hagugomi pasohotton pandemi na masa ditikyon asi maroham sayunang jujur kaurang dosa nami say ingot mading dan nibasam dohot asini roham saya itu pahima portibion jala pamalum asa dau jala matcohot alai Tuhan pandemi COVID-19 nama samuai saya perguguyak kapertugi nami bangso nami saya pamonang mabangso nami on sian pandemi on asabuy marulupuluk pami alai Tuhan urupi ma akka pamaretta nami songoni nang akapa ramedis relawan aparatur negara sudi matai Tuhan asang giat macohot jala botap penyebaran ni virus namasan waing di bangsa nami saluhut nai Tuhan huhaposi hamido dalam mudui paingot tok kami asalam solho tuho jalalam huingot kami martangiang tu adupam muda badiai asi maroham sai tangihon ma tangiang ni saluhut na porsia tuho jala ului guru tuha gugondot wasomi Tuhan di bagasan Yesus Kristus na patauhok kami jala patalupok kami parsidohot di hamonangan ni anakmu Yesus Kristus amin. Maret de mahita uhut papungu pelean sian bukuet de nomor 514 ayat sada dua 514 ayat sada dohot ayat 2. Las maruhan tadi Maka degata Las maruhan tadi
Tatangnya kon mapeliata ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroron ni saluhut silehon na dinggando nasa ulibasa na mauliutus upasata mi masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuhu say jalong may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasya kami pilihanon pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami mariti itotim asalam utadahami gurang silehon leon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia maguaran say roh maharajon say saut malo moniroham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadariok kanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan unak kami to giot tu pangujunan palua mahami sian pangabo. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Sai didopakkon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhupna diakka huta inganan tobak ladang harangan nang di laut saluhupna namar Minggu sadarion secara khusus nang turuas neuriata HKBP Jalan Lurah di Bagas Tabe songoni nang diakka kota Bogor Pekanbaru Medan Parapat Totaka rodiak kana di luar negeri nama dohoti par minggonon tuhatta mamas-masuamu say toktong mataingot majuhon madok mauliate mahamutu Jehovah ay nabasa do ibana rodi saliling nililing na do asin ni rohanay. Selamat hari Minggu. Horas. Sono
Jesus.